Aammalu Norsamut aammalu måli pitsaaneruppata Team Nuumminngaanniit NÛK-miillu taamaalilluni aamma periarfissanissinnaavoq finalimut anguteriasaarnissaminut, kisianni apeqqutaassaaq soorunami aqagu Team Nuuk GSS-imoortussaagami ila. Måli nikingassutaa. Suu. Tassa pointeqatigiilerunik aqagu unamminerni arsaq isertussat, ja, apeqqutaalerumaarpoq. Suu. Tassa nammineq aalajangersinnaavaat Team Nuuk. Kisianni aamma SAK-p aamma aalajangersinnaallugu. Suu. Taamaammat una unammineq pissanganarsereertaarnikuuvoq taamatut tassa angusaqartoqarneratigut. Aa, pissanganassapput. Tamarmik suli isertitsinngillat. Imminnut ukua tullualaartorujussuupput, unammisussat tassa tamarmik sukkasuunik arsartoqaramik arsalerillaqqissunik taamaammat una unammineq takujuminartorujussuuriaannaavoq. Tassa pissanganassaaq. Kisianni Sisimiuni uku anden divisionini finaleramik soorluuna SAK, ja, ajugaangaatsialaarnikoq ilaa. Kisianni Team Nuuk massakkut hjemmebaanerpoq tassa illoqarfigisamini unammipput. Aamma imaassinnaavoq taanna aamma sunniuteqaqataasinnaasoq. Atagumi arsarluarneq holdi ullumikkut ajugaasissaassagunarsivoq. Taamaappoq. Uku unammissut sioqqullugit, Petersen isertitsisoralugu, Team Nuuk isertitseqqaarput. Taasaaqqaartik minutsit marlungajaat unammereersartut. Tassa oqaatigilaaraluarpoq aatsaannguaq siullermik arnani unammipput. Norsaq. Nagdlunguaq aamma Norsaq HC, tassani Nagdlunguaq ajugaavoq 23-raarluni, Norsaq HC 21-raartoq, taavalu angutini SAK aamma Norsaq HC unammipput, tassanilu Norsaq HC ajugaallaraluarpoq qulinik målinik ajugaamik 29-raarluni, SAK 19-eraartoq. SAK arsamik ingerlatsipput. Hiimip ajaaja tuneriaraluarlugu arsartigortukkaa straffertussaassapput. Ja, feltip iluani assersorneqarami. Ilummut ammakaanniartoq SAK nummer 7, Heidi Kreutzmann, taamaalillunilu Nivi Jensen Petersen minutsini marlunni anisitaagallarpoq. Aa, straffinngillat. Ja. Yes, frikast. SAK orluarsinnaanera pissanganassaaq atortumik marlunngornertik Team Nuuk. Team Nuuk arsartuani Pilunnguaq Olsen aatsaannguaq arsamik tigusi sukkagami taama arsaq arlallit taamatut iluatsittarpai. Sassariataarluni. Pilunnguaq Olsen, una, Ville. Aa. Unammisani arsaariataartarpaat aammalu iluatsitsingajavikkaluarput. Karen Nielsen sinaanut. Ajaaja. Isertinngeqatalaalaarpaa. Suu, måli napasuat. Pointeramiuk. Uku unammissut tamarmik 5-1-erlutik assersuipput, tassa ataaseq sassasinnerusilaarlugu qeqqata nalaani. Sandra Rudberg silataani isertitseriaraluarpoq. Ajaaja Bech tamatumuuna iluatsillugu. Illuanili Team Nuummi, qanormaa ateqarpa? Nukaaka P. Lyberth. Mianersoqqussunnittaavigineqarpoq. Tassa taamaammat aamma ukua eqqaasatsitut aallaqqaataani målit tamarmik pingaaruteqalersinnaapput ila, arlaat naligiipperiasaarissagaluarpata pointitigut. Tassa. Soorunami tamarmik sukataarput. Sukkasuumik siumut, SAK. Saassussilluni Pilunnguaq Olsen isertitsivoq SAK marloqartillugu. Team Nuuk suli ataaseqaqqasut. Soorlu qernertitut taama sukkagami tamarmik siumut sukkasuumik kontrami saassusseriartarneq nuannarisuugamikku holdit marluk. Qanut. Sandra Broberg tikissimaneqanngitsoq. Vivi Jensen Petersenimut tunineqarpoq. Imminnut takkajaaginnaallutik paaripput takanna Sandra Nivilu. Brobergilu Nivi Heilmann Efraimsenilu. Tassa uku aamma imminnut sungiuttorujussuunikuugamik amerlanerit inuusuttuaraallutik meeraallutillu håndboldeqatigiinnikuugamik Team Nuummeersut. Clara Nielsen, SAK pingasoqartillugu. Tassa taakku immaqa aamma SAK atorluarsinnaasai bakkini angivallaannginnamik, assersuisui Team Nuuk taakku qeqqani anginerullutik immaqa nukittuneruffigigamikku taanna. Atorluarsinnaavaa. Aviana Kaajammat. Isertitsivoq. Nationaliteqqilerlugit. Uanga pingasoqarpoq. Tassa Team Nuummi baanimiittut massakkut nummer 4 Nivi. Kiisalu isuaniittoq Nuunu Maria Lukassen. Taakkua eqqaassanngikkaanni sinneq tamarmik meeraallutilli Nuummi arsartartoqatigiiupput. Taamaakkami imminut sungiusimasorujussuupput. Kisianni januaarimiilli seniorini unammeqataanissaminik qinnitseqaatsiminik akueritikkami tassa taakkua sungiusaqatigiillu aallartinnikuupput. Pikkoreqigami imminut sungiulluarsimarpaseqaat. Taamaalillutik ippassaq aamma oqarsinnaavara aamma inersimasortaminnut ajugaallutik. Aap, inersimasortaminnut ajugaapput. Aviana isuaninngaanniit isertitseriallartoqigami aappassaani isertitsilluni Team Nuuk sisamaraartippaa. Tassa taanna pikkoriffigisaramikku aamma qeqqanut aallariarlutik sinaanut utersaarnerminni forsvari marluk bakkiisa tigusarisaramikku taamaalillutillu fløji sinaaniit friilerluni tunisikkaangamik periarfissaqarluarluni isertitseriarnissamut. Unamminermi arlaleriarluta takusarparput. 6-0-imut utersimapput Team Nuuk assersuinerminni. Qanilu Nivi Heilmann isertitseriaraluarpoq. Målimiittukkut P. Lyberthimit arsaq asserlugu. Ai. Aamma titarnermi tikissimaneqanngitsoq nummer 2, Nuunu Marie Lukassen. Tunineqarpoq isertitsillunilu. Taamaalilluni målinik marlunnik siuarlutik Team Nuuk. Tassa naligiippajaarfissarigaluartik Nivi Heilmann Efraimsen isertitsinngitsoornerani taamaasilluni målinik marlunnik Team Nuummut siuarfinngorpoq. Jimmy. Tuniorarpaat sinaanut. Aja Bech Jørgensen. Itigajuittaraluarpoq. Tuamili arsaq siulliuffigalugu Karla Markussenip arsaq isertippaa. Tassa nuannersorujussuarmik sukkasuumik unammipput tamarmik. Illuanut illuanut ingerlapallattarlutik. Tassa taamatut maleruusaaginnassaginik, qularnanngilaq qasujaannerit unamminerup naajartornerani siuariaannaapput. Immaqa piareersarnerminni eqqartungaatsiarsimassavaat Sisimiuni unamminertik. Immaqa taanna aallaavigalugu taktikkiliorsiorsimanissaat ilimanarpoq tamarmik. Tassani ilimanarpoq immaqa SAK-kut arsartuit misilittagaqarnerunertik atorluarlugu ajugaasimasut finalemi taamani. Taamaasimasinnaassaaq. Kisianni taama inuusuttuaraamik taanna immaqa unammineq ilinniarfigingaatsiarsimassallugu. Immaqaluunniit taakku unamminerit. Team Nuuk siuarpoq arfinilaarluni, SAK sisamaqasoq, minutsit qulingajaat ingerlareerput. Clara Nielsen SAK-mut qeqqaniittoq. Putoqqutaarillaqqittartukasiugami iluatsingajavikkaluarpaa aamma aatsaaginnaq. Team Nuuk taakkua Pilunnguaq Olsenip nummer 2 arsamik tigumminnittoq ikioqatigiittariaqarput unitsinniassagunik, Nuuk ataatsip kisimiilluni sukkammata ajornartorsiutigisussaavaat. Taava aamma SAK-miut timikkut nukittunerulaaramik. Suu, uku Team Nuumminngaanniit. Hemi Heilmann. Siuarfigineqannginnin atorluarlugu. Team Nuummiut uninngaannartuarmik stregimi siuarfigineq. Tassa Hemi SAK-mi isersimaqqaartunut ilaasarpoq unamminermi siullermi. Unamminermi siullermi aallartilaaginnartoq, qassit minutsiinnaq, 7 minutsiugunarpoq ingerlaarsoq annerami, unamminermi marluk tassa peqataanikuunani ippassaq baanimi iseqqippoq. Ajaaja. Oppassaarsimavoq, taanna Leif Alarussen. Sikkerpoq. Tassa Ajaaja aamma ilisarnaatigilluartagaa taanna tunniuttuusaariarlugu utimut pulariapallulluni. Sukkasoorujussuugami. Nivi Jensen Petersen. Illuanili Hemi Heilmann. Ingerlaannaq arsaq aallartipallaarlugu Clara Nielsen. Clara Nielsen isertitsisoralugu. SAK arfinileqarpoq. Ai. Nuunu Marie Lukassen isertitseraluarpoq. Målillu maqisua eqqorlugu. Tassa Nuunu Maria tiløbeqarpianngitsoorami. Taamaasilluni pissinnera akunnalaarluni periarfissaa annikilaarami. SAK-miut. Takanna. Nielsen, Neumann-mut. Team Nuuk arsaq siulliuffigalugu tiguaat. Nivi Jensen Petersen isertitami pingajussaa isertillugu Team Nuuk arfineq-pingasoraartippaa. Uku unammissat marluullutik tamarmik assersuillaqqipput aamma arsaq malikannerlugu sanimut ingerlapalluttarami imminut ikioqatigiippalluttarput. Qularnanngilaq malerujuuginnarnissaat. Pissanganassaaq naammassippata. Qanoq tusaqarsimassanersut. Ai. Finalimut anngunnissaanut måli arlaata aqqutissiuisinnaagami ila. Arsaq qiasunngunalaartunnguamik iserpoq. Ja. Målmandimut. Yes, Team Nuuk, team timeout, erni arsartuminut oqaasissai. Tusaasinnaanngilagut, mikrofoneqannginnatta. Kisianni. Ilimanarpoq annikitsualuit ingammik immaqa forsvarimi iluarsilaagassat. Eqqartulaarniarlugit taamatut timeouterput. Yes. Imatut annertoorujussuarmik iluarsassaqarpasinngikkaluarpoq immaqa aamma uku arsartut Taakkuinnangajaat maannamut isersimanikuugamik aamma anersaartortilaarnissaat. Taanna piniarnerullugu. Sungiusaasuata. Ussersorneratigut soorlumi assersuineq eqqartorpasippaa. Ila. Tassani ukua immaqa sukkagamik SAK-kormiut taannartaa assersorluarneruniarlugu ussersorpoq. Yes. Uku inuusuttuaqqat Team Nuuk arsaqatigiittaannassagunik siunissami assut pissanganaateqarput. Inuusuttuaqqattorujussuupput. Amerlamaat suli U18-imi unammeqataasarput. Sinaanut. Aviana. Aviana kaammat. Ai. Tassa arsaq tunniinnera arriilaarami taamaattumik Avianamut akunnattoornarpasilaarluni taamaasilluni arpannera arriilligami pissilluanngitsoorluni. Naasunnguaq, Najunnguaq Jensen. Målimiittoq SAK-mi asserpaa. Lee Heilmann silataanut pisimavoq, ingerlaannarlu qasserinermini sinaanut. Ajaaja Bech Jørgensenimut tunniullugu, Ajaaja isertitsivoq, unammisut naligiiseqqilerlugit, tamarmik arfineq-pingasoqarput. Aka Paneeraq Olsen. Ajaaja. Ajaaja Bech Jørgensenimit ajornaqaarami. Ajaaja mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Målip qulaallugit Nivi Jensen Petersen isertitseraluarpoq. SAK-kormiut siuarnissamut periarfissaqarput uani. Iluatsinngitsoorpaallu. Illuanni Team Nuuk iluatsitsissanerlutik. Jensenimilli arsaq asserneqarpoq. Minutsit 15 sinnerlugit arsarneq immikkoortoq siulleq ingerlareerpoq, unammisut naligiipput tamarmik arfineq-pingasoraarlutik. Arsaq Team Nuukkut suliariasaarneqarpoq. Assut taakku pikkoriffigisaramikku arsaq tilleriasaarnissaa. Aammalu suli SAK assersuisuini inissinngitsut titarnerup tullianut appakaasimasoq Nuunu Marie Lukassen tunineqarpoq, uani arriitsinnaarneq takusinnaavarput. Team Nuuk quliiluaartillugu isertitsivoq. Titarnerup tullianut. Niviaq Holm tunineqaraluarpoq assersorneqarmat. Aamiuk. Meter. Assut aamma assersuinerminni imminnut ilikkarsimarpasikkamik. Aa, kisianni arsaq iluatsivillugu Ajaaja Bech Jørgensen pissarsiarineqarpoq. Sakkukitsunnguamillu målmandi qulaatilaarlugu lapperlugu isertippaa. Unammisut naligiiseqqilerlugit. SAK-kormiut minutsini kingullerni unitseqattaarpaat Team Nuuk. Saassussiniarneri ingerlaannartiginut sukkasuumik saassussutsit. Ai. Holm, isertitseriaraluarpoq måli. Tasua qorlugu. Siuarfissatsiarsuarigaluartik. Illuani Team Nuuk. Pilunnguaq Ville, ai. Aamma peqattaatungaaningaanniit Haala Markussen isertitseriaraluarpoq. Imminnamilli Natuk P. Lyberthimit arsaq assarneqarluni. Minut 19-ingajaat unammereerput, tamarmik quliiluareqarput. Ai, Pilunnguaq anisitaasussaassooq. Ja. Anisitaavoq. Attaussulersoq. Tunuaninngaanniit nusukkamik. Ja, aamma. Soorluuna immaqa qasulaalernerup kingunerisaani tunniuteriakkatik. Aap, iluatsinngitsoq. Taagamikkit. Tamatuma aamma malunnartaarsaralaalersimasut Team Nuuk tarsartuminnik. Team Nuuk ippassaq aamma kingusissukkut Nuummut unamminikuugamik. Ja. Taamaakkami qasulaassagunik tupinnanngilaq. Aamma SAK taanna atorluarsinnaavaat. Aportaammat. Ja, taava Markussenimit. Aporamiuk. Etna Lyberth. SAK immaqa torraqaarikkatsitut inissikkiartuaarput kikkut qanoq inissinniunnissaat ulluni tullerni. Team Nuuk ikinnerugaluarlutik arsartuminni. Jensen Petersen isertitseqqippoq. Team Nuuk quleraartillugu. Tassa eqqaaniarlugu immaqa angutini arnanilu tassa qularnanngitsumik GSS finalertussaavoq, taakkunani taava tassa uku unammissutigineqarput inissat tullii. Finalimut anguniunnerit angutinilu tassa Norsaq aatsaannguaq ajugaanermini periarfissaq annertuseqqippaa finalimut angussinnaanermini ippassaq Nagdlunguamut ajugaareernikuugami aammalu Nuummut ajugaareernikuullutik. Straffe. Pilunnguaq Olsen isertitsivoq. SAK nummer 2, Pilunnguaq Olsen. Tassa aqagu Norsaq Nattoralimmut unammisussaavoq. Nattoralilu suli unnginnannikuunani taamaalilluni qulakkiivissinnaavaa aqagu tassa Norsaq finalernissani. Suu, Norsaq aatsaannguaq ajugaanermini arfinilinnik tassa pointeqalerpoq. Ja. Taava Nuuk unnugu Nagdlunguaq unammisussaavaa. Ja. Nuuk maannakkumut sisamanik pointinnannikuuvoq. Nagdlunguarlu marlunnik. Aamma nuannerniarunarpoq taanna unnugu. Ja. Taakku aamma ilimanarput Norsaq taamatut periarfissinikuunerani taakkuussasut immaqa trinngorniut, fireralu. Sapaatiupput. Team Nuuk arsaq SAK-mut annaaneqartoq. Siuariasaarlugu isertitsipput. Aqqanilaarlutik SAK quleraaqisut minutsit 22-ngajaat ingerlareerneranni. Aamma tulliani tunniunneqariaraluarpoq. Titarneq. Tummarsimaanikku SAK-mi. Team Nuuk, suli tassa arsariaaseq atorlugu. Ai. Ingerlarsuinnarput. SAK-lli arsaq målmandiata Najaguaq Jensenip nuannaatereernerata kingorna ingerlaannaq sukkasuumik siumut saassussipput. Unammisut naligiilerput. Nuann. Tassa takuarput arlaat illuatungaani kukkujallakkaangata kinguninnguaq arsaq illuatungaani. Soorlu aportaassaarput. Ja, Navi Jensen Petersen aportaammat SAK arsaq tiguaat. Pilunnguaq Olsen. Pilunnguaq Pakaattoq. Ai, soortuuna. Suu. Ja. 3 meterimik nalilerpaat. Immaqa straffiusinnaajunnaaraluarpoq. Tassa Pilunnguup nukittoqqutigigami talerpimmut saamimmullu assigiimmik nikeriataarsinnaasarami, taamaattumik assersuisumik nalinartaarunarpoq sumut sillimanerinissaq. Nivi? Aamut. Team timeout, SAK-kormiut. Illit Sisimiormiigavit isigilaartariaqassavat Hans Frederik. Paasissavinnarsivat. Tassami ullumikkut angutini sungiusaasup Felix Dahlip aamma kiorpaa. Aa. Tassa aamma forsvarimilu aamma angribimilu iluarsilaagassat matut annertoorujussuunanngikkaluarput. Aamma immaqa arsaq qasuersaartinnerulaarniarlugit. Taanna team timeout. Tassa SAK-kormiut siuaraluarput kisianni annikitsuaqqanik kukkuluttullattaarnermini siuaqqanertut annaagamikkit. Suu. Paatsooqatigiilaarnerit. Tamakku annikitsuaraarannguit. Ukua. Illuannilu aamma taamatut. Suu. Team Nuuk. Team Nuummut unammilluni kukkunaveersaagassagami nammineq arsaq paaralugu siumut saassusseriasaarnermi katannissaa. Team Nuuk sukkarrakkamik arsaleriallaqqillutillu tunioratillaqqikkamik. Taamatut arsaq tigoriasaaraangamikku ingerlaannaq imminut nassaaripallattaramik isertillugulu kontra. Immaqa sequnngeqqallutilluunniit nalisanngilaat sumiinnersoq. Yes, Team Nuummi Pilunnguaq Rosing Wheeler isertinneqaqqippoq. Qasuersaatilaariarlugu piareersimammat iserteqqippaat Ernip Jørgen Olsen. Pilunnguaq Rosing Wheeler angisoorsuunngikkaluarluni Team Nuummut pingaaruteqartorujussuarmik inissisimavoq. Suu, aqutsisorisarpaat saassussinerminni. Taavalu aamma assersuinermi aalisallammassuugami. Tassa imaappoq arsamik tiguseriataartarami. Sukkasoorujussuarmik Team Nuuk arsamik siumut ingerlatsippoq isertitsitsillu Sandra Rosing, Sandra Rudberg. Rudberg. Isertitsisoralugu. Taamatut saassussinerminni SAK pulakkeertariaqarpaa arsaq annaannginnissaa periarfissinnagu Team Nuuk. Sisimiut killinganut. Kusanaqisumik. Kusanaqarpoq. Sui Heilmann i fremtidimit. Unammisut naligeqqilerput. Minutsit 25-ngajaat unammersut. SAK-kormiut krydsiallakkamik silataat-tungaanut, tassa inimini paarlaatitallakkamik taamaasillutik titarnerit killinganni Nivia periarfissaqalerluni. Aamma atorluarnerusinnaavaa taakkua. SAK-kormiut 6-0-mut utertut takusinnaavugut. Tassa Team Nuummi Nivi Jensen aneriarmat. Aneriarmat SAK-kormiut tunalluarput. Uku massakkut isersimasuusut silataaninngaanniit isertitseriarpallaarneq ajoramik. Suu. Minutsit sisamat sinnilaarlugit unammissamut. Mark Olsen, taaneqarluni, toorpallaarsinnarmat 3 meterimik. SAK arsaq eqqartitseqqippoq. Clara Nielsen sinaanut, Ajaajamut. Ajaaja Bech Jørgensen. Mikko Siuttup isertitaq sisamassaa isertittoq. SAK siuartippaa 13-eraartittoq. Team Nuuk. 13-aqisut. Aamma titarnerup killinganut. Nuunu Maria Lukassen paarineqanngivikkami taamaasilluni Pilunnguaq Rosing Hviilep. Nuunu pikkoriffigisaramiuk forsvar isiginnginnerani ilummut pulapallalluni. Suu, nipaqanngivissimik pulasarami. Aamma immaqa tassani forsvar kukkussutigilaartarpaat eqeersimaat sinaaniittut ingammik taamatut pulasoqartillugu ilatikkalersinnaaq ajoramikkit. Aap. Ingerlaqatigalugillu. Tassa sassaqalaaraanni soorunami tunuani susoqarnersoq takujuminaattarami. Suu. Taamaakkami pingaaruteqarpoq, tassami paarinnittuata saniminut kalerriutiginnittarnissaa. Straffertussaassapput. Ja. Pilunnguaq Olsen ilumut appakaanniartoq. Feltip iluani assersorneqarami. Tassa uani Niviaq Holmip forsvar asseqqagamiuk sanimut nikissinnaajunnaartillugu taamaalluni inissaqalerluni Pilunnguaq Olsen appakaappoq. Pilunnguaq Olsenip isertippaa. SAK 14-aartillugu. Minutsit marluk sinnilaarlugit. Taanna Nivi Jensen Petersen isertissimavoq. Aammalu sinaanut. Pilunnguaq Rosing Hviile tunineqarpoq tikissimaneqanngitsoq isertitsillunilu. Sinaanullu aamma SAK ingerlaannaq. Saassussipput isertitseriaraluarlunilu nummer 7, Heidi Kreutzmann. Målmandilli, målmandittut Natuk P. Lyberthip arsaq asserlugu. SAK-kormiut arsaq pissarsiavat. Aamma kukkullattaapput. Ja, taakku aamma ullumikkut GM-imi ullut unammiffiusut sisamassarivaat aamma tamakku aamma qasulaalernerup kingorna kukkuluttulaartarnerit qanilliallattaramik. SAK-kormiut arsaq sukkasuumik tiguaat saassusseriasaartillu Aja Bech Jørgensen. Isertitseqqippoq. Isertitami tallimassaat isertillugu UIK-mi siullermi. SAK siuartillugu 15-aartillugu. Tassa Team Nuuk kukkutallanniariarami tassa taamatut illuaninngaanniit isertitsiffigineqapallugu. SAK isertissinnaasuunik una arsaq. Imuminnermi målinik marlunnik siuaqqasinnaagaluarput. Titarnerup killinganut aamma. Aammalumi iluatsillugu. Niviaq Holm. Finni maanga apuussimaleriarpat sungiusaasut oqaaserisaat eqqartulaarumaarpugut, massakkullu malinnaavigeqqaassavagut unamminerup immikkoortuata aappaa aallartissimalerpoq, isertitseriaqqaartuusussaassallutik SAK-kormiut takanna arsamik tunioraaterujoorput. Tassa pissanganassaaq, muminnermi uani oqaluuserisatik qanoq aallulluarsinnaanera uani unamminerup mumereernermi. Takannalu Aviana Kaajammat periarfissarsisangaatsiamik pissarsigaluarpoq, målimiittulli SAK-mi Najannguaq Jensenip asserluataavippaa. Aamma takusinnaavara Team Nuuk assersueriaasivini allanngortitsisimasoq, tassa SAK qeqqaniittua Clara Nielsen immikkut assersulersimavaat. Takussuarput SAK-kormiut arlaatigut allat iliuuseqassanersut, taanna immikkut paarsineq unissutigissanngikkunikkut. Tassa suli tamarmik kukkuluttoqattaarput. Arsaq. Kukkuluttullattaarput. SAK-lu tunioraappoq. Aja. Pilunnguaq Hemi. Pilunnguamik uterteqqillugu. Isuani. Hemi misiliigaluarpoq. Målilli unioramigit Team Nuuk maannakkut saassussilluni periarfissarsiorpoq. Finni uteqqippoq. Finni aatsaannguaq sungiusaasut oqaloqatigaatit. Tassani Team Nuuk sungiusaasua Erni Olsen. Erni Olsenip assersuinertik isertitsiniartarnertillu aamma iluarsiiviginiarlugu isumaqatigiissimapput. Suu, aajuku takusinnaavoq tassa Clara Nielsen arsartumik saassussinermi aqutsisorisartagaa SAK-kormiut Aviana Kajammat siuarfigerujussuaqqavaa taamaalillutik immaqa qanormaa saassussinerat unitsinniarsarineruniarlugu. Tassa. Pissanganassaaq iluatsissanerat. Clara Nielsen aajuna ilumut appakaappoq. Rune Heilmannilu isertitseraluarpoq. Tassa aamma SAK-kormiut malugaara eqqaagaat saassussinerit sivisunerit, kisianni minutsini siullerni ingerlaannangajak måleriartarput. Taakku isumaqatigiissutsit soorlu puigortoreersimallugit. Kisianni SAK-kormiut aamma tupaallaatigilaannguatsiaramikku, Clara Nielsenip immikkut paarineqalernera taava iliuusissaminnik paatsiveerippasilaarami. Suu, måleriartoqattaartik. Ingerlaannarlu aamma sukkaqisumik måleriartuusaarluni Pilunnguaq Rosingila. Tassa. Tortaappaani isertitaasa aappaa. Tassani takuarput Pilunnguaq qanoq aamma sukkalluinnaqqissaartigaluni pulateriallaqqitsiginersoq. Suu, SAK-kormiut imminnut qaninnerusariaqarput tassani assersuinerminni unitsinniassagunikkit taamatut Pilunnguup pulariasaartarnera. Tassa SAK-kormiut allannguipput. Sinaanut Pilunnguaq Olsen tunniukkaa Ajaja Bech Jørgensenimut, Ajaja sinaanut isertitsivoq. SAK siuarteqqillugu 17-eqartillugu, Team Nuuk 16-eqarput. Tassanimut nikeqattaarnerusariaqarput SAK-kormiut forsvarimi unitsinniarsarissagunikkit Team Nuuk sukkasuumik ingerlasarneri. Sinaanut tikissimaneqanngitsumut. Nummer 7, Heidi Kreutzmannimut. Pilunnguaq Olsen tunniuppaa. Aamma SAK målimi marlunnik siuaqqipput, 18-16. Team Nuummi isertinneqarsimavoq nummer 13, Malou Skifte. Nivi. Aamma isuani. Tassa SAK-kormiut assersuisumik sulilluavikkamik. Taamaasilluni arsaq pissarsiaringajavikkaluarpaat. Nuunu Mariap sapassisooramiuk. Kisianni akornusersorneqarsimammat Team Nuuk frikasteerluni arsamik tiguseqqippoq. Nuunu Maria piareersimanngitsoorami. Malu Skiftep tunneriuteriataaraluarpaa. Tassa takanna takusinnaavarput Aviana Kajammat Clara Nielsen assersortarpaa arsamik tigusiniariaraangamik. Aamma sukkasuumik siumut ingerlatsisorisaaramikku. Sandra. Titarnerup killinganut. Sandra Rudbergimut. Arsaq tunniunneqarpoq. isertippaa Sandra. Tinnuup 17-eqartittugu. Tassa Sandra Nivi sassarfigiteriarami Sandra iluamik tikisimaneqanngeriarami taamaasilluni iluatsipput. Assut unammineq assut nuannerpoq taamatut imminnut angusaqattaaterujoortut. Ja. Aa. SAK. Nivi Heilmann Efraimsen. Sara Nielsen. Stregimut taamatut paarineqarneq stregimut inissippaat. Nivi. Nivi. Iserteriaraa. Soorluuna SAK målimiittua tassani talerpimmi tungaanut piareersimarpasereersoq Nivi isertitserialernerani. Suu. Tassa ataasiinnarmik isertitseriaaseqaraanni målmandimut aamma ilikkaruminartarami. Tassa SAK-mut. Tassani Sandra angigami assersuillaqqillunilu immaqa bakkinaalaasigut SAK-miut assut pulaniarnerusuunik periarfissaat annerussagaluarpoq. Aap. Kisianni aamma taamaakkaluarpoq, aatsaannguaq takuarput Nivi Jensen Petersen. Suu, tassa arsaqarnatik SAK-miut aallareertaruna aamma periarfissaat annertunerusarput. Soorlu uani. Ai, iluatsinngeqqatalaarlugu. Aamma. Sakkortunaarneqarpoq arsaq. Sandra Rødbjergimut. Lone Marie Lukassen, tuneriaraluaramiuk. Aajuna systemimi immaqa Clara. Ja, tunuanut qeqqanut inissippaat inissaqarneruniarnissartik immaqa anguniarlugu. Uani takussavarput iluatsissinnaassanaat. Juup. Malu skifte piareersimanngitsoorami taamaasillunilu SAK målinik marlunnik siuartillugu Nivi Heilmann Efraimsen isertitsivoq. Ulapittuulaartaramik. Ja, tassa taanna immaqa ilikkagassaat. Ja. Tassali. Misilittagaqarnerulaalerini. Massakkut arsariaasiat parinerujussuarmiikkami aamma ajunngilaq kisianni ilaatigut anersaartulaarlutik eqqissillutik, ulapippallaarnani, ja, aa. Ingerlat taava kukkunissat aammalu periarfissat annertunerusassapput. Malunnarpoq Team Nuuk arsamik tigumminnileraangami soorlumi ulapilaartut. Ingerlaannaq. Arsariaasiat sukkasuugami. Malu skifte. Nikorfaannarluni ungasiani. Siuarfigineqannginnami atorluarlugu Team Nuuk 18-eqartippaa. Aamma assersuisuulluni tupannalaartarpasikkami Malu sumut isumaqarpasinngeriarluni isertitseriariataartarami pakasaalluni arlaleriarluni taamatut isertitsisarpoq. Pilunnguaq Olsen sinaanut Ajaajamut. Ajaaja Jørgensen. Kisianni Team Nuuk målimiittua taamatut Pia Lyberthip sassarfigalugu asserpaa. Team Nuuk nalileqqissinnaallutik arsamik ingerlatsipput. Aviaina. Ai. Aviaina arsaq. Iserteraluarpaa målillu uniorlugit. Tassa pissanganassaaq uani taamatut siuarneranni SAK sungiusaasuininngaanniit arlaatigut taamatut Clara stregimut soorlu massakkut inissinneraa tamarluinniit anillatsillugu taamaalillutik assersuisut tallimaannanngortillugit inissaqarnerat. Tassa anguniarlugu. Tassa uku silataaniit marluk Hiimilu Pilunnguarlu finteriallaqqikkami taamaasiorsinnaagaluarput. Isertitseraluarpoq Nivi Heilmann Efraimsen, asserparmalli arsarlu anilluni. Sinaaninngaanniit SAK arsamik aallartitseqqilerput. Teqeqquaninngaanniit Arnaq Jensen. Soorlu uani. Arnaq Jensen aatsaat iserpoq. Nummer 14. SAK-lu 20-qartillugu. Aamma tassa taanna KFUM-iu sinaaninngaanniit qeqqanut ingerlareerluni måli ammarlugit atsisillugit isertitseriartarami. Anisitaasissaassaaq. Pilunnguaq Olsen Vive aappassaanik minutsini marlunni anisinneqarpoq. Minutsit 18-it sekundit 30 sinneruttuni mianersulaartariaqassaaq pingajussaanissaaguni. Team Nuuk, ja, Team Nuukkormiut una tulleriiginnarnik isuatungaani Nuunu Maria nanaatigut freertitsipput. Clara anillaqqanerani kisianni massakkut Team Nuuk ikinnerussuteqarnerminni Clara immikkut paariunnaarpaat. Sinaanut, Hanna Heilmannimut. Ai. Målip napasuani K-miuk. Tassa uani Team Nuukkut eqqissiussagaluarput. Amigarlitilli. Ja, piffissaq ingerlatinniarsaralugu. Taamaliorpullumi. 3 metereqartartut piffissaq ingerlatinniarsarujussuuvaat. Tassa unamminermi naligiiffiusumi ajugaaniaraanni soorlu Himi Heilmann aatsaannguaq periarfissaq. Periarfissaq taamaattoq takkuttoq isertittarnissaa pingaaruteqartorujussuuvoq. Suu. Målit pingasut siuarsimassagaluarput kisianni massakkut ikinnerugaluartik. Nuunu Marie Lukassen isertitsigalugu Team Nuuk ataasiinnarmik kinguaqqalerpoq. Pilunnguaq Olsen. Nivi Heilmann Efraimsen. Arsaq. Angajaalluni taleqangaatsiarami arsaq iluatungaaniusat. Tigeriarlugu ilumut isertikkami SAK 21-qartippaa. Sekundit 10 suli Team Nuuk ataatsimik ikinnerupput. Tamakkeqqipput. Pilunnguaq. Pilunnguaq Rosing Wheeler iserteqqinneqarpoq. Team Nuukkormiut ataasiakkaarlutik periarfissarsiuleqqagamik massakkut. Imaassinnaavoq Pilunnguaq Wheeler iseqqeriarpat arsarnertik tigoqqikkaat imminnut ikioqatigiillutik periarfissarsiullutik. Takanna sinaanut isersimavoq Pilunnguaq Rosing Wheeler. Taakku sinaanut bakkimi inissimavoq saamerluni. Nivi Rosing Nielsen Petersen. Isertitsivoq. 21-20. Clara Nielsen. Ilummut appakaalluavilluni isertitsivoq. Aporsimagunaramilu takanna. Isertitsivoq nummer 4, Clara Nielsen. Tassa aatsaannguaq takuarput Pilunnguaq Rosing Wheeler anillakkami arsaq. Aalisarluni anillakkami arsaq tigeriaraluarlugu taamaasilluni Clara Nielsen inissaqarlualerluni. Tunnermini arnalisimarpasikkami. Clara Nielsen SAK-miut saassussinerani aqutsisorusarpaat. Annernerusimasuuppat amigaatigisorujussuussagaluarpaat. Taakani anillakkallartariaqarami. Ja. Anillappoq taava, saassussinerit pingasut. Monika Olsen isertinneqarpoq. Minutsit 15-it tamarmik amigaataapput. SAK 22-eqarluni siuaqqavoq, kisianni Nuuk 20-eqaqqasoq. Nivi aportaasoorpoq. Nivip nivi aporpaa. Nivip nivi aporpaa. Clara Nielsen anillaqqanerani SAK-miuni massakkut isertinneqarsimavoq, nummer 5, Monika Olsen. SAK-miut arsamik ingerlatsipput. Sualummik maannalu aamma tissimaneqanngitsoq nummer 15, Tanja Johansen, kingulliuneqavilluni isertitsivoq. Målit nikingassutaasut pingasunngorput. Aammalu ingerlaannaq Team Nuuk siumut arsamik ingerlatsipallapput. Nukaaka P. Lyberthilu isertitsivoq. Uani unamminermi isertitani siulleq. Team Nuuk 21-qartillugu, kisianni suli SAK siuaqqavoq 23-qarluni. SAK aatsaaginnartuuvoq arsaq ingerlalluartikkaangamik tunioraalluarlutik. Tamatigut isuani periarfissanittuaannarput. Aatsaannguaq iluatsitartik aallarteqqeriaraluarpaat. Jenny Heilmann isertitsivoq. Tassa SAK-miut ajunngitsumik uani saassussinermi kingullermilumi iluatseqattaarpaat arsaq sanimut, arsaq ataaseq siumut saassussigaangami ingerlateqqipallattarlugu dommeri sikkannginnerani taamaallaat unammisatik assersuinermi, ja, avissaartillugit inissaqalerlutik illuatungaani. Nivi. Tassa Nivi måleertartikkami siuarfiginnikkaanni målini sortaatiulluinnarsi inississinnaagamikku taamaammat målmandimut annaakkuminaalluni. Taamaammat SAK-miut takuaramik Nivi Jensen Petersen taamatut appakaanniarsarilersoq arlaat qaninnerup imaluunniit assersuituata siuarfiginerullugu 3 meterit nalaaniilli. Unitsitassarigamik. Ja. Ajoqusersilaarluguluunniit. Pilunnguaq Olsen isertitserialersoq. Tulia asserneqarmat. 3 meter. SAK-mut. Tassa Sandra Rudberg qeqqanut assersuisuugami. Suu, qulaakkuminaappoq. Assersuilluartoq unamminermi aamma siuliini. Nuummi, Team Nuummi. Minutsini marlunni anissitaasissaassooq Pilunnguaq Olsen tassa, sukkasuumik siumut aallarialersoq Pilunnguaq Rosing Mille. Uani takusinnaavarput. Aap. Kiinnaatigut attortooramiuk. Ja, kiinnaatigut attortooramiuk. Team Nuummi aamma takusinnaavarput målmandi paarlaassimappoq tassa Johanninnguaq U. Møller isersimavoq, annaallugulu aatsaannguaq arsaq. Ai. Ai. Periarfissarsilluarikkaluarput. Siullermik Pilunnguaq Rosing Mille målip napasui eqqoramiuk aamma utersaartoq. Tassa Sandra Rudberg qulaatilaarlugu målmandi iserteraluarmat aamma måli sannerutaa eqquinnarlugu. Team Nuuk amerlanerussuteqarnertik atorluanngitsoorpaat uani. Stresserpasilaaramik. Suu. Tassa aallaqqaataani oqaatigereerput uani SAK ajugaasinnaagunik aqagu Norsaq HC-mut ajugaarujussuarniarsarisinnaagunillu finalimut periarfissaqarput. Ai, taava Team Nuuk ajugaasinnaagimmi tassa finale ilaa qulakkiissavaa. Ja. Ja. Naligiissinnaaguniluunniit. Aap. SAK ajugaasariaqarpoq uani unamminermi periarfissaqarnassagunik. Tassa aqagu oqaatigipput soorlu SAK Norsamoortussaavoq, Norsaq HC Team Nuullu GSS-imoortussaalluni. Taava tassa måli apeqqutaalissappat katinnerani qanoq kikkut måleqarnerunersut finalimut unnussinnaanermi. Sinaanut. Tunniunneqaraluarpoq. Tanja Johansenimut arsarli anivoq. Ilummut siortakaluarpoq. Aka Pio Lyberth, målmandimilli SAK-mut nuunniittuanit Najannguaq Jensenimit arsaq asserlerneqalaavilluni. Najannguaq inissisimalluarami. SAK-miit tamakkeqqipput. Team Nuukkut tulassimaannarput, Clara immikkut tikinneqaqqinngilaq. Immaqa misileqqaarniarsimavaat. Tassa minutsit quliiluat sinnilaarlugit uani unamminermi nuannivissumik amigaataapput. Ja. Ai. Assut Team Nuukkormiut kukkuluttulattaapput uku minutsit kingulliit. Naa. Isiginnaartut nippallattaalerput. SAK arsamik ingerlatsipput. SAK-miit team timeout. Felix Dahlimit tunniunneqarpoq, saalaassavagut qanoq iluarsiiniarnersut. Sivitsornerusinnaavarput. Qartiliarpallaanngiinnassaagut, sivitsorlugu ingerlatissinnaavarput, uninngaannarluta ajunngilaq. Naggataatigut pressimik ingerlatiinnassaavarput, siuartinniarsarilaarlugit. Rundgarni talerpiata tungaanut misililaarsiuk, illuatungaani center. Tunniulluaannarlugu tassa. Ila, Pilu. Sakkortuumiartariaqanngilaq tunniukkaanni naammat. Ila. Sinnera forsvari. Assut sukataalaariarta. Tulaannassaagut. Taavalu tallugu piareerlugit. Annikitsunnguit iseqattaartut unitsilaartigit. Nivi aamma harpskud imaattorniarsigit. Atorluarniarsigit. Assut. Taava saassussinetik sivitsulaarlugit uku Team Nuuk assersuisui siuarseeqqaalaarlugit ilissaqarnerulerniassammat. Aatsaat tassa. Måleriarnissaq taavalu ukua krydsikujuit aallartillugit isertitseriarnissamut ammaasinnaasut. Kisianni massakkut Clara Nielsen immikkut tikinneqaqqippoq. Suu, taanna. Kisianni aamma Paninnguup oqaatigaa Nivi Kallmann Efraimsenip pissilluni isertitseriartarneq atornerussagaat. Aammalu iluatsippoq. Tassa siuarfiginnginnamikku. SAK 25-rluni siuarpoq. Team Nuuk 22-rpoq. Tassa Nivi takkajaajugami uani soorlu takusinnaavarput. Siuarfiginngikkaanni målit sortaatigulluunniit arsaq inissinnaagamiuk. Nivi Jensen Petersen misiliigaluarpoq målmandimut. Målimiittumullu Najannguaq Jensenimut. Atuarpasittarami ukua isertitseriakkat kingulliit sukkoorniarneraat taamaammat Najannguup inissilluartarami. Angivallaanngikkaluarluni, ja, asseqattaarpai. Nivi, aamma. Ai. Tamatumuuna siuarfigivaat. Ala. Liimik tunniutianngitsooramiuk. Ja. Pilunnguaq tikinneqanngikkaluarpoq. Team timeout. Arnip Olsenip tunniuppaat saalaartigu arlaannik allannguiniarnersoq minutsit kingulliit. Ahai. Suli, suli Suli inisseqqilaariarta, angribitsinni suli arriippallaarpugut, presserniartaqa. Saassutinngilasi, tunioraaterusaaginnarlusi iluatsinnavianngilarsi, saassuttariaqarpasi. Udfordre dem, qaa, ilummut forsvarimi sulini sukkanerusariaqarput suli. Hej. Ataaseq peernikuuarput, sinneri utersimaaginnassaasi ila. Qaa, sapinngilarsi. 8 minutsiinnanngorpoq, hej. Qaa, tamaviaarutilaartigu sinnera ila. Qaa. Qaa, ila. Imatut allannguinianngilaq, immikkut taasaqanngilaq, kisianni aamma ilumoorpoq, Team Nuukkut malinnerat mumereerneq kingorna arsarnera arriinnerulertoq. Oqarfigivaat uani sukkatsilaarpullu. Aamma sukkatsikkinni periarfissaq takkutissaqqaarput. Arsaq oqarneratut tunioraatiinnaramikku imatut, periarfissarsiornatik. Taamaattumik assersuisunut ajornanngitsunnguamik imaat. Tassami asseruminarsillutik. Taamaattumik. Tassa uani aamma patsisaalaarunarpoq. Ai! Nissiasoorpunga aamma. Patsisaalaarunarpoq aamma immaqa qasulaalernermik. Soorlu ippassaq aamma sakkortuumik unamminikuunerisa kingorna taamatut immaqa arsaq tunioraatiinnarneranut. Tassani Team Nuuk arsartuini Aka Paneer Rosing Olsen periarfissarujussuanni neriataarami inittaat takinai tupaqataasoortunga. Nivi. Aammalu isertillugu. Efraimsen. Qangarujorujorujorujorujussuarlu 90-ikkunni pikkoriffigisani taanna specialini. Soorlu isertitsivoq. Qangarujussuarli. 22-26 minutsit. Tallimat arfinillit. Allorpassaarpoq. Pilunnguaq Rosing Mølle. SAK sukkasuumik siumut saassussipput. Aammalu isertillugu. Nummer 15. Tanja Johansen. Johansen. Målit nikingassutaasut tallimanngorput, SAK 27-rluni. Team Nuuk 22-rtut. Tassa ilimanarpoq, unamminermi siullermi Hemi Hallmann ajoqusersimanngitsuugut immaqa NÛK-mut immaqa ajugaariaannaasimassagaluarpoq, tassa målimik ataatsimik NÛK-mut ajorsarnikuupput. Sassartilerput Team Nuuk, ukua SAK-p arsaq tunioraaterujoornera kipitinniarlugu. Isoorut taamaalillutik målit taakku nikingassutaasut annikillisipallanniarlugit takussavarput SAK-rmiut atorluarsinnaaneraat. Qeqqatigut aamma nukittunerpaaffiatigut. Ja. Saassussiniarsarigamik. Sandra nukittungaatsiartorsuugami. Clara, Clara assut aamma aallarluavittarpoq. Aamma sukkasuumik siumut saassussinermini Nivi Jensen Petersen isertitsigalugu. Team Nuuk 23-rpoq. Tassani SAK arsaq uninngavallaarnatik aalanerullutik tunisassaanerullutik. Arsaqarnatik nikeqattaartussaassagaluarput arsaq. Taamaattumik. Aallu ikioqatigiillutik. Arsaq tigutinnagu. Streg, ja. Sandra Broberg minutsini marlunni anisitaavoq. Pilunnguaq Olsen ilummut appakaatilersut tunuaniit nusukkamiuk. Pilunnguarlu isertitsivoq 28-rtillugu SAK. SAK arsartuini Pilunnguaq Olsen aamma Clara Nielsen assut pikkoriffigivaat taanna qimatsiniapalluttarnertik fintimut assut pikkoripput. Aammalu sukkallutik. Aviana Kajannat. Aviana Kajannat isertitsivoq. Team Nuuk 24-rtillugu. Tassani siuaqqaannaramik naluara qanoq SAK-p uani sisamagami Team Nuuk pingasuinnaasut atorluapallappaallu. Aamma Jensen aappassaani isertitsivoq. Ikinnerugaluarlutik mandsoptakkeriinnaramik. Akisunaarpaat. Aap, inissaqarlualerami aamma taamaasillutik SAK-miut appakaannissaminnik. Minutsit pingasut minulaarlugit amigaataalerput. SAK 29-eqqavoq. Metertussanngorput Nivi Jensen Petersen sakattarneqarmat. Tamatumuuna Pilunnguup atuareerpasippaa aka Paneeraq taamatut kaajallattartoq. Aviaana Kajammat. Sisamassaat nummer 7, Aviaana Kajammat. Minutsit marluk sinnilaannguarlugit amigaataapput. Sekundit 20 suli Team Nuuk ataatsimik ikinnerupput. SAK atorluarsinnaanerpaa ataaseqaqqinnissamut. Aava Nielsen. Aana. Naa, Pilunnguaq Olsen takuneqanngitsoorami periarfissarujussuaq. Straffertissaassaaq. Appakaattoq Pilunnguaq Olsen. Sakattarneqarmat straffertussanngorpoq SAK. Pilunnguarlu nammineq takanna piareersarpoq. Målimi nikingassutaasut tallimanngorteqqissinnaallugit. Isertippaaluni. SAK 30-ertillugu. Minutsi ataaseq sekundillu 15. Team Nuuk, team timeout. Team Nuuk sungiusaasua. Jørgen Olsen qanoq aasaqarnersoq. Måli ajorsarnissaq taanna ikilisarnialaariartigu ilaa. Sisamannik nikingavugut ikilisarnialaariartigu. Maannakkut tallimanngorput aap. Suli ikilisarnialaariartigu ilaa. Sukkataarutigipallaariarsiuk. Sukkasuumik arsaarussi iluatsissavarsi. Ilaa. Presseqannginnermut tassa taamatut pisariuteqqaarusaaqattaartugut. Presseqattaaravit målereerput marloriarlutit ilaa. Taanna tassa taamatut ilummut ingerlatiinnassagaluarparsi. Sinnera, qa, tamaat, sapinngeqqa. Qimaqqinarta, hej. Kom nu. Kom her. Aqagu tamarmik imminnut unammereerpata ilimagisatsitut ingerlassappat tassa GSS Team Nuummut ajugaalluni taavalu SAK Norsaq HC-mut ajugaasinnaassapput tassa pointeqatigiilissagamik. Taamaalilluni målit apeqqutaalissagamik. Ai. Arnaq Jensenip isikkamini attuarmiu arsaq. Team Nuuk arsaq tigummiinnarpaa. Straffertussaassapput. Aappi. Nivi feltip iluaniikkami. Ja, assersuarmiu Sandra Rotberg målerialersoq. Aviana Kajammallu isertitsivoq. 26-artillugu Team Nuuk. Målini nikingassutaasut sisamanngorput. SAK-kormiut tassa sekundit 20 kingulliit aamma aajuna. Taasinnaavarput. Måleqqikkusullutik, isumaqatiginninniarlutik. Aap. Lutik team timeout tunniuteqqikkaat saalaassavarput Felix. Anillagit. Niviaq isissaatit. Streg marlunngussavagut. Sanilereqqaassapput siullermik rundgang misilissavarput. Clara. Rundgang sanilereeriarlusi aappaa imaattuinnassaaq, nuuinnassaaq. Taava sinnera ingerlatiinnassavarput sussa. Rundgang nalinginnaasoq. Hej, nuannersumik naammassilaartigu, qaa, hej, assut! Hej! Nuannertik anisillugu arsartut arfineq-marlunngortillugit sekundit ukua 20-ngajaat kingulliit atorniarpaat måleriarlutik. Kisianni aamma Måleriaassagaluarpat ila periarfissanissapput Team Nuuk. Ja. Målit pingasuinnanngortissallugu målmandip aneqqanera iluatsillugu. Taamaammat utaqqisariaqarput SAK-kormiut måleriarnissaminnik nakkaterpiaanut. Tassa arsaq ingerlatilluaqqaartariaqassavaat. Aana, rundgang. Isumaqatigiissutaat. Assalu aamma annaavaat målmandilu. Målmandeqarnanilu. Måleriarsinnaapput. Aana. Tassalu. Atorluarpaat.